Hello, my people. Welcome back to Experience Talk Show. Oh my God, the one wey dey reach our table this evening, na very saddening news wey be say no woman go hear this kind thing wey no go think twice. And this video na to encourage all the people wey dey abusive relationship, wey dem dey package am, they no wan make outsider know say their relationship no be perfect until this kind thing wey dey happen to this our sister now come happen to the person. Make una just look this sister now, as e just fine reach now, born these beautiful children. One man just come make am be RIP. So, as in, no be the children lose, na the children with the family lose. This sister, according to, they say she dey stay Freiburg or where they call am for Germany. Na her husband kpai the sister with 7 months belle for belle, based on say this man don dey beat her, no be once, no be twice, but e dey manage her. E no wan be single mothers. People dey call most women wey no dey with husband. You know say many people dey think say na all woman wey no dey with husband wey born, na all be bad woman. No be all be bad woman. Many of them na men like this monster wey make this woman be RIP now. Na e dey make so many women come be single mother out there. But this lady now, she dey avoid wetin people go talk. Na so she take dey package, dey manage the relationship until she take kpai with 7 months belle now. According to, they say na Italy for dey before, come come to Germany, come seek asylum for Germany. They say e be dey drag the husband with another woman too. Say they even dey use money dey do competition. If he tell the man, if they tell the other side, she say, "Leave my husband." They say that one go tell am say, "You fit spend money for the man." E come be like say they come dey competition for this man life. The man too come dey turn turn for the two women middle. E no choose one, e no stay with this one, e no go the other side. Maybe because of this thing now, na im they come dey do gbas gbos. Before they know, they say the man don knack am for where no suppose knack am. Before they know, they don rush this our beautiful sister go hospital. Na there e take press RIP. Imagine the beautiful girl, this daughter wey una dey see, na first daughter for Nigeria be that o. Now, who wan dey take care of this beautiful daughter now? She still born two for here o. E born two for here, and if you see those children, una go see am as the children fine. Na those one they dey call baby material. As in, those children fine, you go know say this one na real good mother wey know wetin e be to become mother. But e come dey painful say this kind woman, as e just fine reach now, just care, e fine like this, come get sense, e go come just make one man just waste her like that, like say she be commodity wey no dey useful to society. The thing, e pain me. And this video na to just let people wey dey out there know say if you carry your head comot for abusive relationship, e good pass say they come carry the person body comot for the relationship. E no worth am. See the beautiful children, both the one wey dey Nigeria, this one, I dey very sure say this pikin e don mature pass like this now, e don turn to adult now. See the beautiful one wey e born for here, see the one for Nigeria. Who wan come take care of these children now? Immediately this incident happen now, they don come gbe the children for government don take over these children as you dey see them so. This one na to just encourage people wey dey manage abusive relationship because of wetin social media in-law go talk or people around you go talk. You go come dey manage and dey pack your life till you go come bear RIP. E no worth am. Nobody, even any kind of relationship, nobody deserve am. No be all abusive relationship be only beating o. Some words of mouth, some e go dey insult you, e go dey call you names. Any kind of abusive relationship wey you dey, just stop am. Not because of wetin people go talk or wetin the name wey they go call you, because if you kpai, nobody go take care of your pikin. Imagine the beautiful children wey this lady don bring to this world now, e don abandon them go because of one sugar boy wey no know himself, wey dey turn turn between two women. The other women too, e dey threaten this lady say, "You fit spend money for your man, na me fit spend money for am." So tey you see woman e get belle for man, you still dey drag the man for the wife hand till they make this sister come be RIP. So I hope say they go find peace with their self wherever wey be say dem dey. Abeg, anybody wey know say you dey in any form of abusive relationship, run for your dear life. No think of wetin people go talk. Na so we see am, Osinachi take kpai. Na so many many don happen. I dey very sure say the time wey this sister be see Osinachi own, she sef, she suppose think twice, say, "Ah, this kind thing dey happen to me o." I think say she for use that one take preach to herself, say nobody deserve this kind thing for life o. But she no know say na she be the next person. Okay, imagine this kind beautiful sister now with this kind beautiful children. Who see these children, children no go hungry am. This monster of a man now come make am leave this children for people wey dem no know the time wey be say e born the children. And from genuine source, I be hear say no be him born these two boys for o. Because wetin fit make you waka leave these two children papa as relationship no waka? Why you no go fit waka comot for this one relationship as e dey beat you? You come dey patch am make dem no call you say you marry one for Nigeria, e no waka. You marry one for here, e no waka. You come dey with the third one. The third one wey you still dey with na monster, na woman beater. You go still waka. Na who wear shoe know where e dey pinch am. You no go because of wetin people dey talk, they go call you name, they go categorize you, join people wey no get husband. You go come dey manage relationship wey be say e no value you. You no get respect for him hand. You just dey force yourself on am, because if man know wetin he want, you no go dey use another man, woman dey hurt you for inside house or go dey date another person sotey the person dey tell you say you fit spend money for the man. That show say the man na gigolo himself. So you as a beautiful woman like this, mother of kids, you come begin dey use your life dey gamble sotey this man come send you go where you no suppose go. Early, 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 early age of your life like this. I hear say you just dey your early 30s. As this life sweet now, person, you go just wait make person just waste you like this. I hope say you go fit forgive yourself. And this one will serve as a lesson to those that are managing their relationship, relationship that doesn't worth it. I pray God will forgive you all your sin and grant you eternal rest. This will serve as a lesson to those that are managing abusive relationship and hoping that the man will change one day. The man will never change. Please like, comment, and share this video to save someone out there who is facing these same challenges and still hoping that the man will change. Thank you, guys. I will see you guys in my next update. Bye-bye.